Harap kay Joe. Oh, happy birthday kanyo naman kay ate ko ah. Birthday! Oh, to, happy birthday, amo. Happy birthday! Happy birthday sa Pinyo! Oh, si ate ay ito. Happy birthday! Oh, sinang. Ano ba ulam? Kasi naman yung sabaw na walang laman. Oh, si ate Inday naman. Hello, happy birthday! Thank you sa blessing. Oh, sa likod naman tayo. Tanda yung mayo. Diba? Ang konting salo-salo. Happy birthday na lang ha. Happy birthday. Video. Video ata. Namin. Oh. Kumusta na kayo dyan? Oh, si Uncle Con. Ilan? Hawaya na. Ayong cook. Awan na. Happy birthday. Ay, punutan nito ito. Alin, Mamindi ka na mo, gagamba. Timot! Oo, ano? Happy birthday, Manang. Sana ma. Darrell. Pasok tayo doon. Darrell, kuhin mo naman kami oh. Oo, ako din. Ako din. Wala oh. Isip mo yung ilaw naman. Darrell. Ayun. Ayun. Mali. Atin na, atin na eh. Dito mo mo. Hi. Tataw ko, magsalita ka nyo ha. Ito yung likat lang eh. Kain! Happy birthday! Hindi may Happy birthday, sis! Ganda niyo may isan? Klaus? Hindi pagganda niyo may isan? Ano yung luto yun? Hindi pa niya. Awan tapay na Gina. Ikisapay lang. Ikisapay lang kayo lang. Apa? Pag-asapay may tagilo. Ano mo naman? Ano naman? Happy birthday. Ano naman? Happy birthday lang! Happy birthday! Well, nang kunana tatanaalanan. Regalo, pinyak. May puting na ni Sige. Agad di puting na eh, parang di po may puting na. Ay, pusa ka na. Dari, tututok na. Oh, si Jet, yung pusa mo. Yung puting mo. Oh, yan na. Oh, yan na, oh. Happy birthday! Sa taas daw. Oh, ito yung kuting mo, si Jet. Oh, teka lang. Oh, ito, oh. Ito, si Jo, oh. Yan na sila, oh. Dalawa sila. Yan na sila, oh. Dalawa na. Kuting. Oh. Kumakalmot pa sila. Yan, kuting mo, kuting. Uncle Bart! Uncle Bart! Ako sa kadyayan? Ha? Sa kadyayan. Saan ka? Ma'am! Good! Kare, oh. Hi! Happy birthday! Yakilo! Hello, CJ! Oh, kain na tayo! Kain daw. Hey, Darrell! Toy! Tek! Laon, yun ang ano? Nasaan ay? Uma! Walang naiiwan ng mo dito. Inang kayo! Inang! Salamat. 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 Yung tauyo. Salamat.
Tangos, tun ah. Ano pa tayo lang naninang? 1 minute lang. Kamda mamalon. 1 minute lang. Wala mo nito na ita manaya. Oh, dapay lang ka no, dapay lang. Daw ba na? Tayo. Nakala.